Komisi Pemilihan Umum atau KPU membantah terjadi pengurangan suara terhadap calon anggota legislatif Partai Gerindra dari Dapil DKI 3, Rahayu Saraswati Djoyo Hadikusumo. Hal ini terkait gugatan sengketa Pileg 2019 keponakan Prabowo Subianto itu ke Mahkamah Konstitusi yang mengklaim kehilangan 4.158 suara. Dalil pemohon yang mendalilkan pengurangan suara sebanyak 4.158 suara adalah tidak benar, ujar kuasa hukum KPU Apsar Kartabrata saat membacakan tanggapan gugatan perempuan yang dipanggil Sarah itu di ruang sidang MK Jakarta Selasa 16 Juli. Alasan Sarah yang menyatakan kehilangan suara karena mendapat perbedaan suara dengan caleg DPRD atas nama Andika yang menjadi tandemnya pun dinilai Apsar tak berdasar hukum. Dari hasil perhitungan di 3 kecamatan, Andika memperoleh 20.242 suara, sementara Sarah memperoleh 16.084 suara. Namun menurut Apsar, perolehan suara caleg DPR dengan DPRD merupakan jenis pemilu yang berbeda dan tidak dapat dipastikan pilihan pemilih terhadap caleg DPRD akan sama tandemnya pada caleg DPR. Hasil penghitungan suara yang didalilkan pemohon merupakan dalil yang bertentangan dengan prinsip bahwa seorang pemilih dalam menentukan pilihannya tidak berkorelasi antara jenis pemilu DPR dan DPRD, katanya. Sarah sebelumnya mengklaim kehilangan 4.158 suara dalam gelaran Pileg 2019. Putri adik Prabowo Hasim Djoyo Hadikusumo itu menyebut merupakan caleg DPR Partai Gerindra untuk Dapil DKI Jakarta 3. Selisih suara yang hilang ini disebut terjadi karena ada perbedaan suara yang signifikan dengan caleg DPRD Dapil Koja, Cilincing dan Kelapa Gading di Jakarta Utara atas nama Andika yang merupakan tandem Sarah.